Үтүө күнүнэн! Мин аатым Лидия Жарафовна. Бу биэриигэ биһиги аныгы үйэ киһитэ туохтан сирдэтэн, хайдах салайтаран, бэйэтин сайыннарыахтааҕын туһунан кэпсэтиини көрдөрүөхпүт. Ол быыһыгар аҕыйах оонньуулары оонньотуоҕум. Онно миэхэ көмөлөһүөхтэрэ Айлина, Сандал, Селина, Саяна уонна Элеонора. Сүрбэ төрдүс оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччилэрэ. Кэпсэтиибит темата «Эгэлгэ эйгэттэн эйэҕэ» диэн ааттаах. Бу көрсүһүүнү биһиги сэтинньи 16 күнүгэр бэлиэтэнэр Аан дойдутааҕы толерантность күнүн кытары холбоотубут. Билиҥҥи үйэҕэ оҕолор бу күн олус наадалаах уонна элбэххэ үөрэтэр диэтэхпинэ сыыһа буолбата буолуо. Тух туһунан этэбиний толерантность диэн? Толерантность диэн эйиттэн ураты олоххо көрүүлээх, атын сыаллаах ураты киһини ылыныы дии саныыбын. Саяна? Мин санаабар, толерантность диэн убаастабыллаах сыһыан туохха баҕар, холобур, итэҕэлгэ эбэтэр дьон санаатыгар. Олус үчүгэй. Бу өйдөбүл оҕолор 16 үйэттэн наукаҕа термин быһыытынан киирбит бастаан, онтон сыыйа биһиги дойдубутугар сүүсчэкэ сыл хойутаан сүтэ-сүтэ күөрэйэн диэбит да курдук буолуон сөп билигин 1990 сыллартан саҕалаан син дьон кулгааҕар иһиллэр, туттуллар буолла. Чэ билигин аны оонньууга киирэбит. Чэрэ оҕолор бастакы оонньуубутун Үрүҥ тураах диэн ааттыыбыт. Үрүҥ тураах диэн туох хамсыыр харамай? Көтөр. Көтөр. Тоҕо үрүҥ буоларый? Биһи тураах бары хара буолуохтааҕын билэбит. Тоҕо үрүҥ тураах диэн ааттаабыппыт буолуой? Туох эрэ уратылаах буолуон наада дии. Соҕотох. Бу дэҥҥэ сэдэхтик көстөр көтөр буоллаҕа дии оҕолор. Баҕар көстүбэтэ да буолуо. Ол иһин билигин биһи ону оонньоон көрдөрүөхтээхпит. Иһи холура дьиэҕитигэр төрөппүттэргитин да кытары, эдьиийдэргитин, убайдаргытын да кытары эбэтэр кылааска оонньуургутугар холобур курдук. Үрүҥ тураах биһиэхэ чэ бүгүҥҥү күүстээх аҥарбыт сандал буолуоҕа. Сандал үрүҥ тураах буолар, ол аата мин хамсаныылары көрдөрдөхпүнэ кини ураты оҥоруохтаах. Киниэнэ соҕотох атын хамсаныы буолуохтаах. Уоннааҕылар бары миигин хатылыыбыт. Өйдөннө? Кэрэ саҕалаатыбыт. Сандал бэйэтин сыалын-соругун толордо? Толордо. Биирдэ даҕаны биһигини үтүктүбэтэ, хатылаабата. Сандал, уустук дуо итинник хамсаныылары көрдөрөр уонна туох уустуктааҕый оннук буоллаҕына? Уустук этэ. Дьон утары барарга ыарахан соҕус. Үтүктүөххүн баҕарар курдук буолаҕын. Статное поведение. Наһаа үчүгэйдик Сандал ровно ааттаата. Олоххо көстөр дии. Дьон элбэх киһи тугу гынарый, ону үтүктүөн баҕарар, оннук оҥоруон баҕарар. Оттон кини билигин барыта бэйэтэ толкуйдаабытын көрдөрбүтэ. Ол аата оҕолор бу олоххо үрүҥ тураахтар баар буолуохтарын сөп эбит да. Баар буолуохтарын сөп. Мин билигин салгыы бу оонньууну оонньотор буоллахпына Сандалга этэбин. Сандал, эн соҕотох эрдэххинэ эйиэхэ уустук. Онон билигин эйиэхэ кыттыһыннарабыт Айлинаны. Кинилэр иккиэ буолуохтара, биһиги төрдүө буолуохпут. Уонна эмиэ хатылыыбыт дии. Чэрэ? Эһиги ким бииргэ оҥордугут? Сороҕор. Сороҕор. Айлина тоҕо бэйэҥ туспа хамсаныылары көрдөрдүн? Бэйэм ураты оҥороору гыммытым, баҕар хантан миин түктүө санаабытым. Оттон кини түктүөтэ, ол иһин араас-араастык оҥорбуппут. Дьэ эрэ, бу өссө интэриэһинэй буолан таҕыста. Көрдүгүт оҕолор, олохо эмиэ итинник. Холобура, биир киһи оҥорбутун бары хатылыахтарын баҕараллар гынан баран, сороҕор быыһыгар-ардыгар бэйэлэрэ үрүҥ тураах курдук дьоннор эмиэ баар буолаллар. Ону эмиэ биһиги күлүү гыммаккабыт, саамай сүрүнэ кириитикэлээбэккэбит, хайдах баарынан ылынарбыт. Ол толерантность дэнэр. Өйдөөтүгүт? Аан дойдуну Россияны да ыллахха, былыр-былыргыттан остуоруйаларга, үгэлэргэ, онтон кэнники литератураҕа араас айымньыларга бу кыһалҕаны киһи киһиэхэ сыһыанын таарыйар уонна ырытар олус элбэх айымньылар бааллар. Дьэрэ, оҕолорго мин дьиэтээҕи сорудах биэрбитим бэҕэһээ, ханнык эрэ биир айымньыны талаҥҥыт, кылгастык бэйэҕит санааҕытын этээриҥ диэн. Баһаалыста, ким саҕалыырый? Мин сөбүлээбит киинэ буолар. Сөп. Ханнык киинэни сөбүлээтиҥ, Сайана? Аватар диэн киинэни. Бу киинэ саха итэҕэлигэр майгынныыр уонна фантастическай киинэ. Ол аата эн бэйэҥ да билбэккинэн бу хайдах эрэ мин санаабын эттэ, мин үгэстэрбин таарыйда диэҥҥин ол иһин ылыннаҕыҥ дии бу киинэни. Фантастиканы сөбүлүүгүн да, Саяна? Сөп, олус үчүгэй. Селина, туох ханнык айымньыны таллыҥ? Алампа киэнин куоратчы. Олус үчүгэй, сөп. Киинини талбытым тоҕо диэри сюжета интэриэһинэй, сүрүс герой эмэ живой курдук дьоннор. Аха, ол ата аттыгар баар курдук бирээмэ хараххар ойуулаан көрдүҥ да? Аха. Уонна ханнык эмоцияны эн онно билбиккиний? Хомойдуҥ дуу, үөрдүҥ дуу, кыыһырдыҥ? Туохтан кыыһырдыҥ? Тон сүрүс герой хайдах этээхсэбиэн безответственный. Эппиэтинэһэ суох да буолан хаалла, сөп. Дьиэ кэргэнин? Дьиэ кэргэнин онно оҕолорун кытта Уумунан кэбистэ диэххэ сөп да уонна Онно бартын хаччытын хайан биспитэ, итирэн баран картынан хайаабыта. Картылаан, арыгылаан, барытын матайдаан баран дьиэтигэр кэлэн иһэн хайдах курдук бэйэтин кэрбинэрин да кэлэйбитин, бэйэтэ бэйэтиттэн кэлэйбитин, дьонун наһаа үчүгэйдик Алампа ойуулаан көрдөрбүтэ дии. Хомойдуҥ бу айымньыны. Ол аата оҕолор көрүҥ эрэ, ким эрэ үгэстэригэр чугаһатар, ким эрэ хомойор, ким эрэ үөрэр буолуохтаах, ким эрэ баҕар иһигэр бу миэхэ наһаа маарынныыр дии саныыра буолуо дии. Өссө биир кэпсээни истэбит дуо, Элина? Мин хаамай сөбүлээбит айымньым Дом в котором диэн Мария Петросян суруйбута. Тоҕо ити кинигэни сөбүлүүбүнүй? Ити кинигэ сюжета уонна персонажтара алыс үчүгэйдэр. Кини кинигини ааҕан ырыттахпына, ити оҕолору кытта биир приемка олорбут курдук этим. Уонна киһини толкуйдатар. Бу дьиэҕэ тоҕо инник буолбутуй, тоҕо оҕолор манныктарый диэн ону өссө интригээн дальше аахпымаарым. Наһаа үчүгэй. Көрүҥ оҕолор сүбэлэспэккэбит да эрэ бары араас-араас дойдулар литератураларыттан Армения, Саха сирэ, Америка да араас итинник айымньылартан ылан бараммыт биһиги ырыппыппыт син биир тиһэҕэр тиийэ сыаннастара биир буолан тахсар буолбат да омукпутуттан тутулуга суох, сааспытыттан тутулуга суох, хайдах баттахтаахпытыттан, харахтаахпытыттан тутулуга суох бары туохха талаһабытый? Эйэҕэ, үтүөҕэ, сырдыкка. Өссө биир оонньууну көрдөрүөхпүн баҕарабын. Аата «Мин маарынныыр кыылым» диэн. Биһи холобура оҕолор ассоциация диэн тылы нууччалыы билэбит буолбат да. Ол аата тугунан эрэ ханнан эрэ ситимнээн биһиги онно маарынныы өрүппүтүн көрдүүбүт. Оннук мастары ылыахпытын сөп, сибэккилэри ылыахпытын сөп, туох эрэ атын көстүүнү ылыахпытын сөп. Бу сырыыга мин кыыллары ылыахпын баҕардым. Дьэрэ, билигин толкуйдаан бараҥҥыт кылгастык ханнык кыылы эһиэхэ маарынныыр дии саныыргытын этэҕит, сахалыы уонна тоҕо бу кыылы элбэхтэн талбыккытын. Санатыахпын баҕарабын, оҕо сылдьан баҕар эһиэхэ тоҕус эдьиийдии балыс туһунан остуоруйаны аахпыттара буолуо. Онно тоҕус бииргэ төрөөбүт кыргыттар тиһэҕэр тиийэн тоҕустан аҕыһа бары араас хамсыыр харамайдары талаллар уонна саамай кыралара биир эрэ кыыс Киһи буолан төрөөбүтүм, онон киһи буолан хаалабын диир. Онтон остуоруйабыт түмүктэнэр. Дьэ бу манна курдук эмиэ өйдөтөр туох эрэ санаа баар буолуохтаах дии. Эһиги тоҕо ол кылга маарынныргытын этэҕит уонна онтон түмүк оҥоруохпут. Мин маарынныр кылым диэн санаарбар ыт диэн. Ыт биир миэстэҕэ олорбокко ону-маны гына сатыыр. Кини түргэнник үөрэнэр онно. Үөрэтиэххэ сөп, ону мин эмиэ кини курдук үөрэнэбин. Сөп. Сандал биир үчүгэй хаачыстыбатын өрүтүн биһиги өйбүтүгэр хатаатыбыт дии. Салгыы, Аэлина. Мин көтөр элиэ курдук бэйэбин маарынтабын. Төргө биир миэстэ орохху маарбаппын уонна барытын ыраахтан көрөммүн билиэхпин маарабын. Наһаа хайаабаккабын. Ооллаана барытын өйдөөтөхпүнэ дьэ чугаһааммын хайыахпын сөп. Сөп. Аан дойдуну үөһэттэн анаарыан баҕарар киһи туһунан иһиттибит. Селина? Мин тылым, наверное, все-таки сибилли буолуо. Мин кини курдук аһыы сөбүлүүбүн, просто сытарга, хайыы, тулы гыммакка, тыыннык. Өссө год сибиннигэ төрөөрүм. Сибинньэ сылыгар төрөөбүтүҥ. Ол иһин хайдах эрэ чугас курдук ылынаҕын. Олус чиэһинэйдик хайдах баарынан кэпсээбиккэр махтал, Селина. Саяна? Мин Кырыысаны таллым. Тоҕо диэтэр сымса тэргэн онно сытыы. Онно кини быычыкаайык ол мин эмириэхпин баҕарабын. Хайдах эрэ сөбүлүүгүн. Уонна эмиэ баҕар кырыса тылыгар төрөөбүт буолаайыгыный саная. Ити бар ди таайдыбыт дии Ол ата олор үөһэттэн күчүк сулустартан эмиэ сибээстээх курдук тахсан кэллэ дии. Знаки зодиака да, астрология ити көрдүгүт тоҕо эрэ эһиэхэ кинилэр чугастар эбит. Дьэрэ уонна Элеонора хаалла биһиэхэ. Мин балыкка майгынныыбын. Тоҕо дьэтэргэ балык курдук холку быһыылаах майгылаахпын. Айымньыга дьоҕурдаах балык ууга сылдьарын курдук. Ханнык баарар коллективка киирэммин кырадык аҕыйах күн билистэхпинэ, үөрэнэн киирэн бардахпына, как рыба в воде сылдьыаҕым диигин буоллаҕа дии уолаата Элеонора. Олус үчүгэй. Махтал оҕолор эрэнэн, итэҕэйэн бэйэҕит санааҕытын кэпсээбиккитигэр уонна майгынныыр кылларгытын эппиккитигэр ким да хатыламмат. Бары туспа дьон буолабыт. Хас биирдиибит бэйэтэ санаалаах, бэйэтэ сөбүлүүр кыыллаах, көтөрдөөх уонна да атын. Ол иһин олохпут олус интэриэһинэй, умсугутуулаах. Буолбат да? Сөп. Өссө биир оонньуубут, билигин арый да көрүдьүөс соҕус этиэҕим. Мандариннар эмиэ хатыламматтар. Сөбүлэһэҕит? Биһиги ону билигин дакаастыахпыт, боруобалыахпыт. Мин биирдиини эһигиттэн ылыҥ диэн көрдөһөбүн. Ол ылан бараҥҥыт аҕыйах сөкүндэ иһигэр мандариннаргытын үөрэтэҕит, сыныйан көрөҕүт. Туох атыннааҕый? Мин холоро билигин төттөрү уурдахпына кинини булан ылыам дуо диэн ыйытыгы биэрэҕит бэйэҕитигэр. Сөп? Сөп. Аны эһиги талыҥ. Дьэ, бириэмэ барда оҕолор, көрүҥ, мандариннаргытын үөрэтиҥ уонна кинилэр нууччалыы эттэххэ уникальностарын була сатааҥ. Мин саҕалыым эрэ биир мандарины ыламмын эмиэ үөрэтэн көрдүм. Миэнэ буоллаҕына хайдах эрэ биир өттүнэн, биир ойоҕоһунан кыратык быгар курдук. Ону мин муруннаах мандарин диэн ааттыыбын оччоҕуна. Кини атына ол дии санаатым. Оттон эһиги? Мин талбыт мандариным от күөх бээтинэлээх курдук. Ол иһин кинини талан көрдүм. Миэнэ сырдык баар, онно манан бугороктаах, түптөх тохтаара. Себир, себирдэҕэ түспүт сиригэр да, аха, сөп. Мин мандарины шрамнаах курдук, бээтинэлээх барыта больной курдук этэ. Ну, Сөп. Эн мандариның уникальнай, ол иһин оннук кэпсээтигит сөп. Мин мандариным, ну, араас-араас онньох. Манан саархай, онон кыратык оранжевый. Онна, ну, идеально им. Төгүрүгэ диэ. Миэнэ хаҕа халыҥ курдук. Уонна хайдах эрэ үөһэнэн хоппойбут курдук дии мин көрдөхпүнэ кыдьык атыннаахтар эбит оҕолор. Ону иһи хаһан эмит итинник мандарин сиргитигэр инник толкуйдаан көрөөччүгүт? Бары маарыннаспаттара буолуо диэн. Норуоту эмиэ хороҕор онно диэччилэр дии. Сахалар бары биир сирэйдээхтэр, кытайдар бары үүдүкчүлэр диэбит курдук саҥа эмиэ баар буолааччы дии. Ити оҕолор бу толерантность эмиэ биир өттүгэр сыһыаннаһар. Иһи хортуосканы да ылыҥ, яблокалары да ылыҥ. Барытын итинник ырытан көрүөххүтүн сөп. Ханнык өрүппүтүн биһи билин сайыннара хатаатыбытый дии санаатыгытый? Маннык элбэхтэ дьарыктаннаххытына тугу сатыыр буолуоххутун сөбүй? Дьоннорго атын-атын тугу качественно көрөхсө. Олус үчүгэй, сөп. Көрдүү сатаатаххытына хайаан да үчүгэйи булаҕыт дии. Куһаҕаны эмиэ хомойуох иһин эмиэ булаллар көрдүү сатаатахтарына, хатыһа сатаатахтарына. Сөп. Аны өссө өссө тугу сайыннарабытый биһи маннык оонньууну элбэхтэ боруобалаатахпытына? Маннык кыракый деталларын иин картын көрөн. Дьэ, наһаа наадалаах маннык бытахай туох эрэ кини чертата, дьэ ол кини саамай уникальнаһа буолан тахсыан сөп. Олар бу манна мин өйдөөн кэллим кыра тыгын диэн Елена Васильевна Слепцова Корсуннаах тылбаастаабыт Экзюпери «Маленький принц» диэн философскай историятын. Тоҕо өйдөөн кэлбитим буолуо диэ. Онно кыра тыгын этэр. Мин доҕорум бастаан 100 000 атын доҕоттор курдук марын, кинилэргэ маарынныыр этэ диэн. Онтон мин кинини кытары доҕордоһон, алтыһан киирэн барбыппар, кини собус соҕотох аан дойдуга маннык хатыламмат диэн мин өйдөбүлгэ кэлбитим. Ити айымньыны бэйэтин ааҕарым буоллар наһаа үчүгэйдик иһиллиэтэ, хомойуох иһин билигин илиибэр суох. Ити кинигэни хайаан да ааҕаарым диэн ыҥырабын уонна ырытарга эмиэ олус тоҕоостоох. Кэмэ, ис хоһооно, дьоруойдара барыта сөп түбэһэр. Биһи кэпсэтиибитигэр эмиэ. Дьэ биһи элбэхтэн аҕыйах оонньууру холобурдаан көрдөрдүбүт. Төрөппүттэрбитигэр, оҕолорбутугар маннык дьиэҕитигэр, коллективкитигэр, доҕотторгутун кытары боруобалаан хайаан да оонньоон көрөөрүҥ диэн сүбэлээтибит. Уонна өссө биир саамай түмүк оонньуубутун көрдөрүөхпүт. Онно корзина баар буолла. Бу корзина иһигэр маллар бааллар. Араас мал бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспаттар. Биһи бүгүҥҥү темабыт оннук буолбат да. Онтон биири талан ылаҕыт уонна кыратык толкуйдаан бараҥҥыт этэҕит. Бу эгэлгэ эйгэттэн эйэҕэ диэн кэпсэтиибит, толерантность туһунан кэпсэтиибит. Тух ситимнээҕий бу малы эбэтэр кыылы уопсайынан бу илигитер ылбыт оонньууру кытта. Ону ситимнээн холбоон кыра кэпсээн оҥорон таһаарыахтааххыт. Сорук өйдөннө. Талыҥ. Баһаалыста. Барыта хатыламматтар. Биирдии эрэ устуука баар. Дьэ, бириэмэ барда. Мин оччоҕуна миэхэ хаалбыты мэкчиргэни ылабын. Аха, да, салааска диэххэ, сахалыы салааска диибитти. Эбэтэр маны туох диэхпитин. Дьэ, корзинабытын кураанахтаатыбыт. Аны билигин илиибитигэр баар кыылбыт туу, малбыт туу, харамайбыт туһунан толерантнаһы сибээстиэхтээхпит. Дьэ, уустук соҕус сорук буолар буолла быһыылаах. Мин илиибэр полярная сова мэкчиргэ баар. Бу олус өйдөөх, муударас, муударай буолуу бэлиэтэ. Элбэх библиотекаҕа мэкчиргэни бэлиэ оҥостоллор. Университекка, институтка үөрэнэр дьон эмиэ хайдах эрэ бу мэкчиргэни кытары сибээстээн ойуулууллар, тугу эрэ ситимнииллэр. Онон мэкчиргэни өйү уонна муудараһы кытары, ол аата олохпут тухары үөрэнэбит, толерантнай буоларга, дьону өйдүүргэ, кинилэр күүстээх өрүттэрин арыйарбытыгар, өйүүрбүтүгэр, өйдүүрбүтүгэр нууччалыы били үс П букваҕа баар толерантность диэн понятие, понимание, принятие, признание диэн. Ол курдук холобура бу мэкчиргэ онно тобус толору эппиэттиир дии саныыбын. Бар былыртан бу соҕотох от күөх сырдык от күөхүҥнээх уонна иҥнэлэрдээх элбэх баҕайы толерантныһы билбэт киһи курдук описывайдыыр. Кыыһырар, хомойор, хомойор. Күлүү элек гынар да. Онон туох диэн этиэххин баараҕын? Ону оннук буолуомукка наада оһох. Сөп, ыҥырыылаах буолла сандал. Сөп, өссө ким кэпсиирий? Мин предметым черепаха. Кини наһаар олорор, но наһаа Но ити киниэхэ мэһэйдээбэт, син биир өйдөөх, муударай элбэҕи билэр буолар. Онно эмиэ баҕар толерантнай элбэҕи сиргэ көрбүт, өйдөөбүт, барытын бэйэтигэр ылыммыт. Ол иһин черепаха толерантнай буолар. Олус үчүгэй. Сөп. Мин предметым сибикки. Бэйэтинэн кини кыраһыабай, но постоянно биир миэстэҕэ турар. Туудукуммат, хайаабат. Ну, тиник толерантка, толерантностька хайах сибит. Биир дьон то кыраһаатынан хайыылар только. Сукрстуу Сэбэрэнэн эрэ сэбэрэлэрин эрэ көрөллөр. Тах киһини таһыттан сыаналыыллар. Таҥаһыттан, дьүһүнүттэн, хайдах туттарыттан, хаптарыттан диэххин баҕараҕын да, Селина? Мен предметим туруя. Туруяны тамлам ол иһин кини Саха сирин символа диэххэ Онно кини таас Таас биһи сиргэ бырахтахпытына хайыырый сайына? Түргэнник адьанар дии, үнтүрүйэн хаалар. Ол аата биһиги сорох өрүттэрбит эмиэ оннук түргэнник уларыйыахтарын сөп, адьаныахтарын сөп, холобура тулалыыр эйгэбит уларыйар буоллаҕына, атын буоллаҕына да ситуацияттан көрөн. Ол иһин кыра эрдэхпититтэн сайыннарабыт оннук адьаммат курдук күүстээх санаалаах буолар гына. Ди, ону этиэххин баҕараан быһылаах ди, өстүөкүлэ таас диэҥҥин. Сөп. Уонна бүтэһик. Мен предметрим кыһыҥҥы салааска. Кини дьоннору таһыанһын хаарга эрэ айанныыр. Хайдах олорор сиргэ олорорбутуттан тутулуктаах эмиэ уларыйыахпытын наада курдук ти. Салаасканы холобура Африкаҕа дуу эбэтэр ханнык эрэ сылаас итии дойдуларга илдьэ сылдьыбаттара буолуо, оҥорботторо да атылаабаттара да буолуо дии. Ол аата сирбитин дойдубутун билиэхтээхпит, харыстыахтаахпыт, хайдах баарынан кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэ сатыахтаахпыт диэн санаа буолуон сөп дии. Кэпсэтиибит түмүгэр мин төрөппүттэргэ уонна оҕолорго баҕа санаабын барыбыт ааппытыттан этэбин. Бу үйэҕэ билигин элбэҕи көрөн анаарар, ырыҥалыыр, түмүк оҥостор киһи элбэҕи ситиһэр, элбэҕи кыайар. Хас биирдии бэйэбит мин киһи аймах историятыгар буола турар быһыыга-майгыга уларыйдахпына даҕаны ол улахан сабыдыала суох, онтон туох да тутулуга суох диир буоллахпытына сыыһабыт. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии бэйэбититтэн тутулуктаах. Тугу эрэ уларытыыны киллэрээри гыннахпытына, биһиги бэйэбититтэн саҕалыахтаахпыт. Төрөппүттэр, улахан дьоммут, элбэх опыттаахпыт, олоҕу олордубут, онон биһиги этэрбитин оҕолор оҥоруохтаахтар диэн буолбакка, кинилэр санааларын эмиэ истэн, ону учуоттаан, бииргэ, тэҥҥэ эгэлгэ эйгэни тэрийэн, оннук условияны оҕоҕо биэрэн, кини санаатын истэн, бары эйэлээх уонна өйдөһөр дьон буолуохайын диэн ыҥырабын. Эгэлгэ эйгэттэн эйэҕэ!